Актерӕн сценикон обаяние куы нӕ уа, нӕхи ирон ныхас та ис ӕнцон уарзӕн адӕймаг. Ӕхсар йӕ бакастӕй у тынг ӕнцон уарзӕн адӕймаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мах республики уӕхӕн адӕймаг нӕййес ӕма Ӕхсари ка нӕ уарзуй, е сорӕттӕ ӕ зӕрди кӕмӕн нӕ байзадӕнцӕ. Уый тыххӕй куыстмӕ никуы рацыд. Амондджын адӕймаг у. Йӕ бон у адӕмы худын кӕнын, йӕ бон у адӕмы фӕкӕуын кӕнын, йӕ бон у, цӕмӕй дзы адӕм йӕ удхӕссӕг феной. Уыдон сты актеры миниуджытӕ. Ӕхсары хуызӕн хистӕртӕ махӕн нӕ цуры куы уой, уӕд ирон театрӕн сӕфӕн нӕй. Уыдон ын сӕ фарн, сӕ театрмӕ уарзондзинад дӕттынц ӕмӕ нӕ ахуыр кӕнынц бирӕ-бирӕ хорздзинӕдтыл. Йемӕ худгӕ дӕр акӕндзынӕ, хъазгӕ дӕр акӕндзынӕ, фӕлӕ уагыл. Ахӕм актерты фарсмӕ хъазын, уый у стыр кад. Мӕ фарсмӕ ахӕм куырыхон ӕмӕ ахӕм ӕцӕгӕйдӕр зӕрдиагӕй сценӕйыл дӕр, театрыл дӕр чи у, кӕстӕр фӕсивӕдыл дӕр чи ауды, ахӕм актертӕ нӕ фарсмӕ кӕй у, тынг амондджын дӕн. Кӕд абон исчи адӕмон артист, Уӕрӕсейы адӕмон артисты аккаг у ирон театры, уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй иу у нӕхи Бекмӕрзты Ӕхсар. Хъысмӕт, хъысмӕт. Кӕд ӕм ӕрыгонӕй артисты дӕсныйад равзарыны хъуыды никуы ӕрцыд, уӕддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ кинойы, стӕй ирон театры сценӕйыл архайы 21 азы. Йӕ рольтӕ сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Бирӕ театрдзаутӕ йӕ уындмӕ ӕмӕ йӕ хъазтмӕ бӕллынц абон дӕр. Уый у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, режиссер, педагог, ирон театры сӕйраг актертӕй иу Бекмӕрзты Ӕхсар. Бирӕ зындзинӕдтӕ федта Ӕхсар. Сценӕйы куы рацӕуы исты куысты мидӕг, уӕд уый бӕрӕг вӕййы, адӕймаг кӕцӕй исы ӕнкъарӕнтӕ, йӕхи цардӕй сӕ исы, йӕхи зындзинӕдтӕй. Адӕймаг зындзинад куы нӕ фена, уӕд циныл бацин кӕн дӕр йӕ бон нӕу. Ӕхсар райгуырди 1947 азы. Хӕсты тӕккӕ фӕстӕ адӕм тыхстысты уӕлӕдарӕсӕй дӕр, хӕринагӕй дӕр, ӕвӕгӕсӕг уыдысты. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг переселенческий билеттӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ гыццыл сывӕллонӕй уӕлӕ уӕллаг комӕй ӕрвыст тыххӕй ӕрвыст ӕрцыдысты уӕдӕ цы переселенческий билеттӕ лӕвӕрдтой, ӕмӕ дӕ фӕнды, нӕ фӕнды, уӕддӕр дӕлӕ мӕхъӕл кӕм цардысты ӕмӕ сӕ кӕцӕй арвыстой, уыцы зӕххытӕм ныццу мӕ хеуым ӕрцӕр. Ӕмӕ хеуым гыццыл сывӕллонӕй райдыдта быдыры цӕрын, стӕй та дыккаг хатт дӕр та сӕ ахастой уырдыгӕй. Музыкӕйы уыди скъола, стӕй Алагирмӕ дӕр цыдтӕн, Цраумӕ дӕр цыдтӕн. Мӕхъхъӕлӕй куы ралыгъдыстӕм уырдӕм, уӕд мӕ мадимӕ уыдыстӕм. Мӕ хистӕр дыууӕ ӕфсымӕры мӕ хо ахуыры уыдысты. Чи институты, чи техникумы. Ӕмӕ гӕрзтӕ дӕр-иу ӕхсадтон. Мӕ мадимӕ быдырмӕ дӕр цыдтӕн, рувгӕ кодтон цыдӕртӕ. 11 азы нӕ хӕдзарӕн арӕзтон фундамент. Уыдис нӕм хӕрӕг уӕрдонимӕ. Мӕ хёсы уӕрдоныл ластон дур дӕр, дон дӕр, змис дӕр, алцыдӕр ӕмӕ афтӕмӕй кодтон. 11 аздзыдӕй. Ӕхсар йӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы тынг лӕмӕгъ уыд математикӕйӕ. Уый зыдта йӕ хӕстӕджытӕй иу лӕг ӕмӕ ӕвзонг лӕппуйы сразӕнгард кодта театралон институтмӕ бацӕуынмӕ, уым, зӕгъы, математикӕ нӕ хъӕуы. Ӕхсай цыппӕрӕм азы зӕгъын, цӕуон ГИТИС-мӕ. Мӕн арвыстой иу къорд Мӕскуымӕ, иннӕ Ленинградмӕ. Ӕз Ленинграды къордмӕ бахаудтӕн, уыдыстӕм фондзӕй, дыууӕ лӕппуимӕ, ӕртӕ чызджы. Ӕвддӕсаздӕй уым бамидӕг дӕн ӕмӕ. Афтӕ рауадис ӕмӕ Мӕскуымӕ рацыдысты. Мӕнӕ уым райстой фыццаг курсы кӕрон. Дыккагӕй фыццагмӕ рацыдыстӕм уым Мӕскуымӕ. Уым иронау дипломни куысттӕ куы вӕрдтам, уӕд ӕрцыппар спектаклы уыдысты дипломнитӕ. Мӕ дзы ӕртӕйы хъазыдтӕн сӕйраг рольты. Уым уыдысты Горькийы мещантӕ, польшӕйаг пьесӕ «Дамы и гусары», Туаты Давиты аргъау ӕмӕ кӕфтыты учитель танцев Лопе де Вегайы. Ме учитель танцев слугайы хъазыдтӕн, иннӕты сӕйраг рольты хъазыдтӕн. Кӕд исты бамбӕрстон, сценӕйы куыд кусын хъӕуы, уый, уӕд ӕрмӕстдӕр Мещантӕ чи вӕрдта Горькийы пьесӕ, уый уыди Ковшов Николай Дмитриевич, МХАТ-ы куыста режиссерӕй. Тынг лӕг уыди, тынг куыд адӕймаг, афтӕ дӕр куыд режиссер, стӕй куыд ахуыргӕнӕг. Ӕрбацыд ӕмӕ афтӕ нӕм кастимӕ, ды хъаздзынӕ уый, ды хъаздзынӕ уый, ды хъаздзынӕ уый, афтӕ нӕ ахӕм распределение скодта. Хер иннӕтӕ дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, иннӕтӕ дӕр уыдон уыдысты эксперименттӕ кодтой. Эксперименттӕ. Ай та уыди бӕлвырд МХАТ-ы режиссер. Мы зыдта, цы кӕны, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Мӕскуымӕ кӕй рацыдтӕн, уый мын фӕпайдай. Уым ӕвдайӕм азы фестӕм ахуыр, рацыдыстӕм. Немӕ ссыдысты нӕ ахуыргӕнджытӕ, Ӕмӕ нӕ ракодтой сценӕмӕ. Уый уыди стыр бӕрӕгбон. Уый уыди ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕгбон. Куыд тынг фӕндыд Ӕхсары алыхуызон фӕлгонцтӕ равдисын, фӕлӕ театры режиссертӕ ӕрыгон актеримӕ бакусын нӕ тагъд кодтой. Иу зӕрдӕмӕдзӕугӕ роль дӕр йӕ къухы нӕ бафтыд уыцы азты. Ӕрыгон Ӕхсар ӕфсадмӕ службӕ кӕнынмӕ ацыд. Куы сыздӕхт, уӕддӕр та ролтӕ нӕ уыд. Ӕмӕ уӕд Ӕхсар театрӕй ацыди. Куыста Цӕгат Ирыстоны телеуынынады режиссерӕй. Мӕ зӕрдӕ ӕндӕр цыдӕртӕ уыди, мӕ зӕрды ӕндӕр цыдӕр загътон мӕ ныртӕккӕ. Ӕрмӕ бакаст дӕр ӕмбӕрстон. Стӕй мӕ миддуне дӕр ӕмбӕрстон. Ӕмӕ мӕ миддунейӕн нӕ уыди, уыцы куыстытӕ мӕ миддунейӕн нӕ уыдысты. Фӕндыди стӕй хъазтимӕ ахӕм драма, трагеди, кӕцыйы хъӕуы бирӕ уды тыхтӕ раттын. Фӕлӕ фылдӕр хатт та, хъыгагӕн ын уӕддӕр лӕвӕрдтой нӕ ахӕм рольтӕ дӕр, фӕлӕ йын фылдӕр хатт та уӕддӕр комедимӕ хӕстӕгдӕр рольтӕ. Кӕцытӕ-иу скодта, уыдон дӕр диссаджы хорз, уыдон дӕр ныхас дӕр нӕй. Иу хатт Ӕхсар ацыд телестудийы сфӕлдыстадон къордимӕ киноныв «Сюрприз» исынмӕ. Йӕхицӕн дзы кинонывы сценарийы роль нӕ уыд, фӕлӕ режиссер Бырнацты Нарик Ӕхсарӕн дӕр загъта, цӕмӕй дзы уый дӕр йӕхи афӕлвара. Афтӕмӕй дзы ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзынди Мехтийы роль. Тамар! Иду, иду, дорогая. Ты что-то рано сегодня пришла, Лусенька. Могла бы с утра поспать и побольше. Ой, Мехти, я тебя не узнала. Заходи, заходи. Извини, спешу. Сюрприз истам, ӕз дын ӕй зӕгъдзынӕн, гъеуӕд ӕвдай цыппӕрӕм азы. Ӕвдай цыппӕрӕм азы, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй йӕ хъуыды кӕн, нӕ чындзӕхсӕв не фсинимӕ йод уыди, мӕ йод, уымӕй йӕ бахъуыды кодтон. Кинойы райдианы йе рдхӕрдты не мбырд кӕны Исахъ. Мӕ Слановмӕ куы рбацӕуы, Слановимӕ Нарты хъазын. Ёй уыдтӕн сценарийын дӕр нӕ, ӕмӕ Слановы хъуамӕ акодтаид, ӕз ын баззадаин. Фӕлӕ кинопроба уыди ӕмӕ дзы ӕз дӕр бахаудтӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн Нариккӕн. Ӕмӕ дын афтӕ давай и его заберем, зӕгъгӕ. Афтӕ мын цыдӕртӕ хъуыды кодта съемкӕты рӕстӕджы. Ку-ку! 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 Еуцы рӕстӕг цы актертимӕ ацардтӕн, мӕнӕ сюрпризы рӕстӕджы тынгдӕр, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕм ӕмбал нӕй. Саламов, Сланов, Гогичев, Бирагов, Макиев, Цихиев мӕгуыр цыбыр эпизод ын уыди. Фыййагдоны цардыстӕм. Общежитие уыди гостиница цыдӕр. Ӕмӕ сын ӕфсинӕ зыдтӕн. Ложись, Мехти! Ложись, тебе говорят! Хердзы ӕз нӕ дӕн, уӕд феусы ӕнӕ кафтӕй уыцы сценӕ куыд уыдаид. Сӕхи мбӕхстаиккой все. Фӕлӕ ӕз кафын, уыдон ӕмбӕхсынц. Ӕз кафын йӕ диссаг йой мидӕг. Ӕмӕ йой ӕнхъӕл никуы уыдтӕн ӕмӕ сюрприз суыдзӕнис мӕ кинотӕн сӕ фыццаг. Сейчас взорвется! Ты беги! Афӕдзы фӕстӕ 1975 азы та режиссер Бырнацты Нарик фӕдзырдта Ӕхсармӕ. Телестудийы истой киноныв «Семейная драма». Ацы хатт сӕйраг роль радтой Бекмӕрзты Ӕхсарӕн. Афӕдз рацыди, уӕд мын бахатыр кӕн, фӕлӕ кӕстӕр нын фӕзынди лӕппу, ме цӕй тыххӕй зӕгъын. Куы йӕ истам Семени драмӕ, уӕд сывӕллӕтты чызджыты кӕм фӕрсынц, а братик есть у вас, братик? Ӕмӕ мын режиссер афтӕ зӕгъы, Нарик Бурнасов, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ам, дам, мӕсты кӕ. Мӕ зон, цӕуыл мӕсты кӕнон? Ӕмӕ, дам, дын лӕппу кӕй нӕй. Мӕ мӕм нӕ хъардта уый. Ну, йер мын лӕппу фӕзынди мӕ зон. Йер цӕуыл хъуамӕ мӕсты кӕнон? Фӕлӕ цыдӕр йедтимӕ чисто режиссерский, он это дӕ сӕрдӕм ма афтӕ фӕкӕн цыдӕр тедтӕ, нӕ? Стӕй шарик я надуваю, ӕмӕ мын аскъуыди ӕмӕ хёмӕ йӕ скодта, что смӕсты дӕн. Так, это вам, а это тебе. А у вас братика нет? Братика. Уый куыд диссаг рауади, уый хорз рауад. Йӕ рӕсӕгӕй куы мӕсты кодтаин, уӕд чи зоны, афтӕ нӕ рауадаид. Фӕлӕ уый ме нгуылдзыл мын судзин бабаста, ӕмӕ дам йӕ уӕд фӕхуынкъ кӕ, Шарик. Ахӕм хабар уыди. Алы бинонтӕй дыууӕ кӕстӕры танкълатӕй уыдысты фаззӕттӕ. Бахъуыды кодтон, танкълатӕй кӕй сты, по два годика им дыгай азтӕ цыди. Иннӕтӕ алы рӕттӕй мӕнӕ ӕрӕмбырд кодтой иу садикмӕ, мӕ мӕ уырдӕм ластой. Мӕн дӕр ӕмӕ ме фсины дӕр. Ме фсины роль чи хъазыд, Света Дудиева. Цӕмӕй ныл сахуыр уыдаиккой сывӕллӕттӕ. Мӕ-иу нын хъазӕнтӕ, къафеттӕ, цыдӕртӕ-иу нын балхӕдтой ӕмӕ сӕ лӕвӕрдтам сывӕллӕттӕн. Ну, афтӕмӕй ныл сахуыр сты. Ӕцӕгӕй, ӕцӕгӕй дӕр ныл сахуыр сты. Мӕнӕ ӕцӕгӕй куыдтой, мӕнӕ ауыгъдӕй куы баззадтӕн, уӕд ӕцӕгӕй куыдтой. Афтӕ сын куы загътой, уӕлӕ папа ауыгъд у, зӕгъгӕ. Мӕнӕн хъӕбӕр уарзон артисттӕй мӕ минкъийӕй ардӕмӕ. Уомӕн ӕма телеуынынадӕй ку вдесионцӕ кино семейная драма. Ма уоми ба фондз кизги адтӕй уомӕн дӕр. Ӕма нин е махӕн уӕхӕн хӕстӕг адтӕй. Мах дӕр фондз кизги адтан. Ӕма е уомӕ гӕсгӕ мӕнӕн хъӕбӕр уарзон артисттӕй мӕ минкъийӕй ардӕмӕ. Фыццаг ӕндӕр вариант уыди, хъӕуккаг вариант. Мӕ иста гуырдзиаг режиссер. Ӕмӕ рухсаг уӕд Миронимӕ нӕ бафидыдтой Тимиряевимӕ. Ӕмӕ смӕстыимӕ ныууагъта съемкӕтӕ ма афардӕг и. Мӕ хорз ӕмӕ афтӕ рауад. Исын ӕй хъуыди уыцы аз, уӕд план уыди. План Ирыстоны дыууӕ-ӕртӕ кинойы хъуамӕ систаиккой. Мӕ Семени драма тагъд-тагъды Нариккӕнӕй загътой, ды райс ацы сценарий. Ме городской вариант скодта. Держитесь крепче. Тише ты. Диссаг уый у, ӕмӕ ӕртӕ уыцы краны, уӕлӕмӕ уый фӕстӕ нӕ загъта режиссер, что не мбӕлди ахӕм уӕз, уыцы машинӕ хъуамӕ ма систаид. Исты ныл ӕрцыдаид. Уымӕй дӕр хер Цихиев цы стӕвдтӕ уыди, уый кӕронӕй, ӕз астӕуӕй, Казик Суанты, уый иннӕрдыгӕй. Ерма Цихиев астӕуӕй куы уыдаид, уӕд ма фӕлӕ ныссуг дам дӕн, режиссер йӕхӕдӕг дзырдта уый фӕстӕ. Ме иу дублӕй скодтам, иу дублӕй рауади. Ӕмӕ йӕ руагътам ӕмӕ сулӕфыд фӕуӕд. Ӕмӕ нӕ уый фӕстӕ загъта, Ягорд пошел на риск. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, Мӕхицӕй ӕнӕ хӕдзар куы сарӕзтон. Сабый-бонӕй ӕз дӕ уындмӕ фӕбӕллын, Дӕ уарзтӕй тӕригъӕддагӕй куы мӕлын. Я не виноват. Я... Я... Уый уыди мелы раствор. Ну, ӕнӕуи та куыд краска, афтӕ цӕуы хъуыддаг. Ӕмӕ мелы раствор ӕмӕ ӕнӕхъӕн ведра. Сценарий уыди вариант лӕппу гуырди фӕстагмӕ. Лӕппу гуырди. Ӕмӕ съемкӕты рӕстӕджы уже финал систам. Мӕнӕ хъустӕ мын кӕм ивазынц, лӕппу куы райгуыр, уӕд хъустӕ нӕ фӕивазынц. Мӕ уыцы рӕстӕджы нӕ актертӕй иу фӕрынчын и. Ермын ӕртӕртхорды нӕ уыди, ӕмӕ дзы иу фӕрынчын и. Ӕмӕ уый цалынмӕ ивтой, Суанты Хъазбегӕй райдыдта хъазын, уӕдмӕ чидӕр режиссерӕн афтӕ зӕгъы, лӕппу нӕ хъӕуы, дыууӕ чызджы хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ систа. Фӕлӕ уыцы хъусты ивӕзт ныууагътой. Мальчик? Нет. Девочка? Две. Что? Две девочки? Да. Поздравляю, Молодец, 1980 азы Мосфильм ӕмӕ Монгол кино истой историон цаутыл арӕзт киноныв «Через Гоби и Хинган». Режиссертӕ катайы бацыдысты, сӕ бон нӕ уыд номдзыд Плиты Иссӕйы ролы чи ахъаза, ахӕм актер ссарын. Уыдис афтӕ, рынчындоны уыдтӕн, аппендицит мын скодтой. Куыддӕр рацыдтӕн, афтӕ мӕм театрӕй дзурынц, мӕнӕ дӕ Мӕскуыйӕ сылгоймаг агуры Иссӕйы ролы. Мӕ зон, цы мӕ хынджылӕг кӕнут? Комедитӕ нӕ хъазыдтӕн, йӕ зон, Иссӕ та причем? Дам, не ӕцӕгӕй, дам, ӕцӕгӕй. Ссыдтӕн ӕмӕ короче аласта ӕмӕ Мӕскуымӕ. Ӕд лӕдзӕг, лӕдзӕгимӕ ма цыдтӕн. Мосфильммӕ бацыдыстӕм сӕ группӕмӕ. Мӕ куы федта режиссер, уӕд ын афтӕ, слава богу, нашли Плиева, зӕгъгӕ. Йӕ адӕм ӕнхъӕл уыдысты сӕйраг роль дӕн. Фӕлӕ сӕйраг роль нӕу. Там уым Сталин дӕр уыди, Василевский, Малин, Малиновский, бирӕ, бирӕ маршалтӕ. Мӕ уыдоны хсӕн ӕз дӕр, ӕз та генерал арми. Ӕмӕ ахӕм сценӕтӕ нӕ уыд, цӕмӕй мӕнӕ гӕппытӕ кӕнӕ уӕззау сценӕтӕ уыдысты. Где стоя, где сидя, вот, где вот афтӕ рацу-бацу кодтон. Мӕнмӕ дӕр ис къам, йӕ къам ӕнӕхъӕн ӕдӕй общий планӕй. Мӕ уымӕ дӕр бакӕс ӕмӕ мӕнмӕ дӕр гуырыкондӕй. Нӕ нӕ равзардзынӕ, чи нӕ кӕсы, уый. Ӕз мӕхӕдӕг куы федтон, уӕд афтӕ кӕсгӕ баззадтӕн. Мӕнӕ зӕгъын, куыд ӕмхуызон сты. Уый ӕвдыстой ам премьерӕ дӕр уыди Октябрь кинотеатры. Уый уыди стайӕм азы. Уый фӕстӕ ма бирӕ кинонывтӕ ахъаздзӕн Ӕхсар. Оглянись, найдешь друзей. Легенда горы Тыбау. Ах, любовь ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Я увидел свет и понял, что ты не спишь. Влезай. Амран, Ты, я вижу, загрустил, так я тебе должен сказать, что в жизни случаются всякие неприятности. Но мы не должны им поддаваться. Верно? Верно. И ты не поддавайся. У тебя все не так плохо. Не повезло в делах, зато в любви везет. Къолаимӕ ӕфсымӕртӕ уыдысты. Стӕй уыдтӕн дурамайӕг. Уарзтам ӕз ӕмӕ ӕрыгон председатель иу чызджы, парторджы, мӕ мӕм баци. Ну, уый мӕн равзӕрста. Уый дыууӕ ныхасӕй зӕгъгӕ. Обида старого охотника, сбереги башню. Уым милиционерты хъазыдтӕн. Сберегите башню лейтенант Джиоев уыдтӕн. Официально сценарий. Убой схуыйны Обида старого охотника, уым та сержант уыдтӕн, фӕлӕ ӕнӕмыггаг. Мӕ сӕй айдӕр Джиоев скӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый дӕр Джиоев баззад. Это ты провинился, уважаемый. Это ты у них спроси. А я что-то за собой никакого греха не замечаю. Ну, будь здоров. Телеуынынады кусгӕйӕ Ӕхсары Мӕскуымӕ режиссеры курсытӕм арвыстой, фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕ театрмӕ ӕхсайдта. Ӕмбӕрстон ӕй уӕддӕр уый мӕ бынат нӕу. Фӕстӕмӕ мӕ театрмӕ фӕндыди. Театрӕй-иу исчи куы ссыди телевидениемӕ, уӕд-иу йӕ фӕстӕ къӕбылайау рауай-бауай кодтон. Йӕ уынд мын ахӕм ӕхсызгон уыд. Уымӕн ӕмӕ мӕ бон нӕ уыд ӕнӕ театр. Герой кӕд исчи зӕгъдзӕн стыр ныхӕстӕ кӕны, фӕлӕ ӕцӕгӕй дӕр. Ӕмӕ Агузаров рухсаг уыд Ӕхсарбег, уымӕ бацӕуын ӕфсӕрмы кодтон, куыд ын зӕгъон, фӕстӕмӕ театрмӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Мӕ барвыстон Кокайты Тотрадзы. Уый дӕр уым куыста уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ мӕм Ӕхсар йӕхӕдӕг фӕдзырдта ӕмӕ мын афтӕ: «Я тебя понимаю». Мӕ ниуӕнгуыз мын афтӕ иу нӕ уыди, мӕ афтӕ. Тебе нужны только аплодисменты. Иди, надо будет, я тебя позову. Я мӕ сулӕфыдтӕн. Режиссер Хугаты Геор фыццаг бафиппайдта, Бекмырзты Ӕхсар канд комедиты актер кӕй нӕу, фӕлӕ ма драма ӕмӕ трагедийӕ дӕр йӕ бон диссаджы фӕлгонцтӕ саразын кӕмӕн у, ахӕм дӕсны артист. Сюрприз уыцы заман чи нӕ федта ӕмӕ чи нӕ уарзта уыцы кино, ахӕм нӕ уыди. Стӕй ма семейный драма. Ӕмӕ мӕм кастис тынг фӕлмӕн, хъазаг, мӕнӕ нӕхи ахӕм ирон лӕппу. Ирон театрмӕ куы рбацыдтӕн мӕ куы федтон, ахуырмӕ куы рбацыдыстӕм, куы федтон фыццаг хатт Бекмӕрзты Хсары, ну, салам радтон ӕмӕ мын ахӕм хуызӕй дӕ бон хорз. Мӕм цыдӕр нахуыр фӕкасти, зӕгъын ӕй кинойы цы дзӕбӕх фӕлмӕн лӕг вӕййы, цы дзӕбӕх худӕг у ам та куыддӕр. Уалынмӕ ма рацӕй рабон, ӕмӕ нӕ дипломный куысты Брытъиаты Елбыздыхъойы фыст пьесӕ «Дыууӕ хойы», уым хъазыдтӕн Асиаты, Ӕхсар та хъазыди Тӕтӕрхъаны. Уый пьесӕмӕ гӕсгӕ уыдис мӕ фыдыфсымӕр, тызмӕг, хъӕддых лӕг, кӕцы бирӕ хъыцъыдӕттӕ баназын кодта Ханысиаты ӕмӕ Асиатӕн дыууӕ хойӕн. Ӕмӕ-иу куы ныхъхъӕр кодта, уым куы-иу Хуыцау ма марӕд, кодтон дзы тӕрсгӕ цӕгӕй дӕр. Ахӕм тызмӕг Тӕтӕрхъан рауад йӕ фӕлгонц ахӕм, ӕмӕ-иу сценӕмӕ куы рацыди, уӕд-иу дзы цӕгӕй дӕр тӕрсгӕ кодта мах. Уыцы фӕлгонц абон дӕр куы рхъуыды кӕнын, уӕд мӕ уд мӕ къӕхты бын ацӕуы. Мӕ мӕм диссаг кӕсы, ахӕм фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг, ахӕм хъуынтъызмӕ, ахӕм тызмӕг Тӕтӕрхъаны куыд ахъазыд, уый мӕм стыр диссаг кӕсы. Сценӕйыл-иу Арзет Алихановнӕйӕн уый та хъазыд йӕ бинойнаг Мусоны, афтӕ куы загъта, «Акуйты у мӕ разӕй!» уӕд-иу ӕцӕгӕй дӕр сценӕйы фӕтарстыстӕм мах ӕрыгон артисттӕ. Ахӕм диссаджы ӕвирхъау тызмӕг лӕг рауад Елбыздыхъо, ӕвӕццӕгӕн цы фӕлгонц фыста, уый тынг ирдӕй равдыста Ӕхсар. Актер сценӕйыл цы сурӕттӕ саразы, уыдон се ппӕт йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуынц. Сӕ иуты фӕуарзы хъулон уарзтӕй. Иннӕтӕ та йын сфӕлдыстадон ӕнтыстдзинад къаддӕр ӕрхӕссынц. Бынаты бардуаг Георы пьесӕ, это драма. Уым, уым цы бӕллӕхтӕ цӕуын кӕстӕртимӕ. Мад ӕмӕ фыд, амырыкаг пьесӕ. Амырыкаг пьесӕ куы ӕвӕрдта Геор Хуыгаты, уӕд ӕй чидӕртӕ фарстой, ӕмӕ дӕм ахӕм актертӕ ис? Уӕд ам мӕм куы нӕ уаид, уӕд Мӕн уырны, ме дӕхӕдӕг тагъд кӕй фендзынӕ. Ӕз куыддӕр куыст ссарон, афтӕ дӕ акӕндзынӕн. Ӕнӕмӕнг дӕ акӕндзынӕн мӕхи Люси, ӕнӕмӕнг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цы роль уыди Ӕхсарӕн тынг тыхджын роль, трагикон роль. Афтӕ, афтӕ мын мӕ зӕрдӕ банкъуысын кодта, ме зӕгъӕн дӕр нӕй. Уыцы бон ӕз тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, балкъонӕй йӕм кастӕн спектакльмӕ, бынӕй та уыдысты студенттӕ, сывӕллӕттӕ, кӕд уын цӕттӕ нӕ уыдысты ахӕм спектакльмӕ ӕрбацӕуынмӕ. Ӕмӕ спектакль цӕуы мӕ ӕмбарын, мӕнӕн мӕ миддуне фӕлдахы. Ноджы скодта ахӕм адӕймаджы, кӕцыйӕн зын у цӕуын, Зын у улӕфын. Адӕймаг йӕхи тыхджын кӕнынмӕ куы фӕхъавы, фӕлӕ йын куы нал уайы, мӕ куы базӕронд вӕййы, нӕ, мӕ дзы сывӕллон рауайы. Ахӕм фӕлгонц сарӕзтой дыууӕйӕ Зайӕимӕ. Диссаджы спектакль уыди. Ахӕм спектакль уыди тынг уӕрӕх, тынг стыр. Канд декорацитӕй ма режиссерский куыстӕй нӕ, фӕлӕ актерский куыстытӕй. Уыди дзы Гуыбиаты Хъазбег, хъазыди дзы Кабанова, Тамара, Зая, Бекмурзов, Хсарбек Мыстыхсад. Диссаджы хорз спектакль уыди уый. Ёй уыди мӕнӕ фыццаг трагикон ролы куы федтон, уӕд. Уыцы спектаклы цы сурӕт сарӕзта, уый дӕр зӕрдӕйы тынг арф баззади. Дыууӕ уарзон адӕймаджы сӕ цард сӕ сывӕллӕттӕн чи снывонд кодта, ахӕм дыууӕ ацӕргӕ адӕймаджы. Ӕмӕ сӕ нырыккон цард куыд у, афтӕ уым дӕр цот чи сты, уыдон мулкы фӕдыл ацыдысты, мӕнӕн хорз уа, зӕгъгӕ, уыцы фӕндагыл ацыдысты. Алчи йӕхи кой кӕны, алчи йӕхи царды кой кӕны. Ӕмӕ сӕ никӕй фӕнды зӕрӕдтӕ цӕмӕй семӕ цӕрой, уый никӕй фӕнды. Зӕрӕдтӕ та сты фӕкӕсинаг. Ӕмӕ афтӕ рауади ӕмӕ дыууӕйӕ сӕ иумӕ никӕй бафӕндыди райсын, фӕлӕ, дам, хицӕнтӕй сӕ райсӕм. Алчи лӕппу йӕхимӕ, чызг та йӕхимӕ. Ӕмӕ сӕ куыд адих кодтой, ӕмӕ уыдон цы уавӕрты уыдысты ӕмӕ кӕрӕдзи куыд цы уарзондзинад равдыстой. Нӕ рӕстӕг фӕцис. О, нӕ сывӕллӕттӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уадз банхъӕлмӕ кӕсой. Ӕмӕ сӕм ды цал хатты ӕнхъӕлмӕ кастӕ? Цал хатты сӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ сын цал хатты скодтай сихор ӕмӕ иу афоныл никуы ӕрбацыдысты, сӕ рӕстӕг-иу хъӕлдзӕгӕй кӕм ӕрвыстой, уырдыгӕй-иу афоныл никуы ӕрбацыдысты. Адӕймаг махӕй хонӕм уырыссагау, уый хуыны эмоциональная копилка, кӕнӕ та опыт беды. Уыдон, уыдон уыцы ӕвӕрӕнтӕ чи сты, уыцы ӕвӕрӕнтӕ, уыцы ӕнкъарӕнты ӕвӕрӕнтӕ куы нӕ, дӕхи царды куы нӕ уа, ӕмӕ дӕхӕдӕг царды улӕнты куы нӕ бахауай, уӕд сӕ сценӕйы куы вдисай, ӕвдис, ӕвдисгӕ сӕ куы фӕкӕны адӕймаг, уӕддӕр бӕрӕг вӕййы. Цӕргӕ куы фӕкӕны уыцы ӕнкъарӕнты, уӕддӕр бӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ ӕнкъарӕн та зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ хизы. Дӕ зӕрдӕйы куы нӕ уа, дӕ зӕрдӕйы сценӕйы цард, сценикон цардӕй цӕргӕйӕ, уыцы ӕнкъарӕнтӕ дӕхи зӕрдӕйы куы нӕ уой, уӕд театрдзауы зӕрдӕмӕ дӕр нӕ хауынц. Мад ӕмӕ фыды афтӕ загъта мӕскуыйаг критик. Ацы пьесӕ у амырыкаг, фӕлӕ ацы спектакль та у амырыкаг дӕр у, ирон дӕр у, уырыссаг дӕр у. Ома режиссер ахӕм хуызы бавнӕлдта пьесӕмӕ ӕмӕ йӕ афтӕ скодта. 1980 азы Ирон театры сценӕйыл театрдзаутӕ сӕ уарзон актермӕ тынг ӕхсызгонӕй кастысты Гаглойты Владимиры пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Зӕххон хуыцӕутты». Лӕг ӕмӕ усы ролы хъазыдысты Ӕхсар. Бекмӕрзты ӕмӕ Тереза Хъантемыраты рухсаг уӕд. Ӕмӕ сын цот нӕ уыди. Нӕ дӕ хъыгдарын, ацӕудзынӕн нӕхимӕ. Арон, цымӕ цытӕ дзурыс, ууыл хъуыды кӕныс сӕрӕй? Рагӕй. Тереза чи у, уый цы сылгоймаджы сурӕты уыди, уый радзуры йӕ зӕрдӕйы ныхӕстӕ. Кӕд хуыздӕр уаид, куы ахицӕн уаиккам ӕмӕ ды дӕхи царды хабар куы кӕнис. Ӕмӕ уым Ӕхсар ахӕм фӕлмӕндзинад равдыста, ахӕм уарзондзинад равдыста йӕ удӕмбалмӕ, ӕмӕ йыл дисӕй мардтӕн, уӕртӕ цы уарзт кӕны, уӕртӕ йын куыд хатыр кӕны алцыдӕр, ӕмӕ сын цот кӕй нӕй, уый дӕр ын куыд хатыр кӕны. Ахӕм арф ӕнкъарӕнты бацӕуы. Дӕ уарзондзинад, адӕймагдзинад зондамонӕн фӕуыдзысты гӕмӕтӕн. Бавдӕл, баула кӕн ӕмӕ сидзӕрдонӕй иу сапи рахӕсс. Куыд рахӕсс? Куыд вӕййы афтӕ? Цӕгӕйдӕр мӕнӕ фӕстаг азты бакуыстон, хорз рольтӕ мын радтой. Уый мӕнӕ ма иу хатт зӕгъын, бынаты бардуаг, Чепена, ревизор, мад ӕмӕ фыд, ӕрӕджиауы хорзӕх. Афтӕ стыр куыстытӕ мын кӕм и, Нафи ӕмӕ йӕ чызджытӕ. Бирӕ спектакльтӕ ӕмбӕлдыстӕм Ӕхсаримӕ, Нафи ӕмӕ Нафигӕйы чызджытӕ. Фыццаг афтӕ хуындис. Георы, Хуыгаты Георы фыст пьесӕ сӕвӕрдта йӕ Дзуттагаты Хъазбег. Дзӕнӕты бадӕнт сӕ дыууӕ дӕр рухсагуӕнт. Ӕмӕ Ӕхсаримӕ уым сӕмбӕлдыстӕм, уым дӕр хъазыдис мӕ сӕрыхицау, стӕй йӕ бинойнаг. Фӕхъаздыстӕм спектакль мах 18 азӕй фылдӕр. Нафийы чызджыты зӕронд усы ролы мӕ бафӕндыдис ахъазын, ӕмӕ мын уӕд Ӕхсар йӕхӕдӕг афтӕ ӕнхъӕл дӕм нӕ уыдтӕн, скӕндзынӕ уыцы образ уый, фӕлӕ мӕ дисы бафтыдтай, зӕгъгӕ мӕм ӕнӕмӕнгӕй ӕхсызгон уыдис. Хистӕр фӕлтӕр дӕ куы ппӕла, уӕд кӕстӕр фӕлтӕрӕн уый цыдӕр дӕтты ныфс ӕмӕ дарддӕр цӕуыс, зӕгъгӕ. Тынг ӕнцон у йемӕ кусын. Геор Хуыгаты цы дунейы уыцы дунейы хӕрзтӕй хайджын уыд, фӕлӕ уый уымӕн цы взаг уыди, уымӕн йӕ рӕстӕджы уый фаугӕ кодтой, ӕрмӕст дӕхи пьесӕтӕ ӕвӕрыс, зӕгъгӕ. Нал и Геор, кӕм сты сӕ пьесӕтӕ? Ничиуал фыссы, ничи Асӕхы йеддӕмӕ, Айларт. Се ппӕт дӕр мӕ зӕрдыл дарын, фӕлӕ мӕм хӕстӕгдӕр сты бынаты бардуаг, мад ӕмӕ фыд. Уыдон цӕмӕн сты хӕстӕгдӕр? Мӕ зӕрдӕ ахӕм рольтӕм бӕллыдтӕн. Мӕнӕ хъуыды кӕм кӕнай, драма, драма мӕм хӕстӕгдӕр у. Кӕд фӕллайгӕ кодтон, уӕддӕр уый цины фӕллад уыди. Цины фӕллад. Лӕппу, цӕй амондджын уыд дӕ мад. Ацы дунейӕ мӕнӕй раздӕр кӕй аивгъуыдта, ацы худинаджы митӕ чи нӕ федта. Фӕлӕ мыл хинӕй цӕмӕн рацыд? Мӕ разӕй уыцы дунемӕ цӕмӕн аивгъуыдта? Бирӕ фӕдзурӕн ис, хорз дӕр, ӕвзӕр дӕр. Ревизор зӕгъыс? Мӕ фыццаг куыст куыд актер уыди Хсаримӕ. Стыр куыст ома, нӕ ревизор городничий уыди Хсар, ӕз уыдтӕн Хлестаков, ӕмӕ йын йӕ что-то уый фӕстӕ спектакль ревизор мӕхӕдӕг сӕвӕрдтон ӕмӕ дӕ бауырнӕд, Хсарӕн йӕ хъӕлӕс хъуыстон. Мӕнӕ пьесӕ кӕсыс ӕмӕ Ӕхсарӕн йӕ хъӕлӕс хъусыс. Цавӕр ревизор, чи загъта мӕ у ревизор? Йӕм дӕр, йӕм дӕр ахӕм йӕхи хуызӕн фӕлгонц, ни на кого не похож, куыд фӕзӕгъынц, никӕй хуызӕн уыди. Уым дӕр городничий хъазыди, ӕз та дзы хъазтӕн Анна Андреевнӕ йӕ бинойнаджы. Ӕмӕ ахӕм худӕг цаутӕ дӕр ныл-иу ӕрцыди. Афтӕ куы акодта, о, мӕнӕ диссаг, зӕгъӕм, ӕрыгон бинойнагыл ахуыр нӕ дӕн, зӕгъгӕ, уыцы йӕдӕй хъазгӕ, худгӕ куысты куыд вӕййы, афтӕ. Тхапсаевы фӕстӕ зын хъазӕн. Тхапсаевӕй тынг ахъазыд. Тхапсаев уыди мӕнӕ сывӕллоны хуызӕн, ӕууӕндаг, фӕлӕ ӕдылы. Тӕрсгӕ кодтон, зӕгъын, афтӕ куы зӕгъой, уӕртӕ Тхапсаевы копировать кӕны, зӕгъгӕ, фӕзмы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ архайдтон ӕндӕр куыддӕр. Мӕ куыд рауад, уый та театрдзаутӕ загътой. Театрдзаутӕ дӕр, стӕй мах кулисӕтӕ йӕм чи фӕкӕсы, уыдон дӕр ыл худӕгӕй фӕмӕлынц, фӕлӕ фӕстагмӕ афтӕ куы радзуры, кӕуыл худут, уӕхиуыл куы худут, адзалмӕ куы радзуры ӕмӕ куы нырдиаг кӕны, мӕнӕ мӕ куыд фӕсайдта, мӕнӕ мӕ куыд фӕсайдта Хлестаков, мӕнӕ цы уавӕрты бахаудтӕн, нырма куыд кӕндзынӕ мӕ уд, уыцы ныхӕстӕ дзургӕйӕ ахӕм арф трагедион ӕнкъарӕнты бацӕуы, ӕмӕ театрдзау дӕр, стӕй мах дӕр ын тӕригъӕд кӕнын байдайӕм. Кӕд ыл худын хъӕуы, уӕддӕр йӕхи ахӕм ӕнкъарӕнты бацӕуы, ӕмӕ йын театрдзауты тӕригъӕд, театрдзауты зӕрдӕтӕ суынгӕг вӕййынц. Ирон театры сценӕйы Плиты Грисы зынгӕдӕр уацмысы лӕвӕрд спектакль «Чермен» цалдӕр азы размӕ ногӕй барухс кодта театрдзауты зӕрдӕтӕ. Спектаклы режиссер уыд Сабанты Тамерлан. Пьесӕ бакастыстӕм, хъуамӕ загътаид Сабанты Тамерлан чи кӕй хъазы. Ӕркасти йӕ фырдиссаг ӕви мӕ мыггаг мын нал зыдта. Дакко хъуыды кӕны хъуыдымӕ. Ӕхсар цыбыр дзырдӕй. Зын сурӕт у. Сланты Къостайы фӕстӕ ахӕм сурӕт скӕнын зын у, фӕлӕ архайдтон. Тамерлан йӕ цӕрӕнбон бирӕ Сабанты уый йӕ ӕндӕр хуызы сӕвӕрдта. Режиссер куы зона, цы вӕры уый, стӕй актер куы зона, цы кӕны уый, цы хӕстӕн и уый куы зонай, уӕд уый скӕнӕн дӕр дзы ницы хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Айдагъ йӕ рацыд дӕр лӕгты хсӕн-иу куы рацыдис ӕмӕ мӕнӕ куы радзырдта йӕ раныхас, уӕд-иу мын афтӕ мидӕгӕй буар базыр-зыр кодта. Вот ирон лӕг, ирон уыцы хъару, уыцы тых цы ис, мӕнӕ цӕмӕй адӕмы зӕрдӕты цӕгӕйдӕр ныууадза фӕд. Тынг ӕгъатыр адӕймаг, рагон ӕгъдӕуттыл карз чи хӕцы ӕмӕ сыл йӕ цард дӕр чи ратдзӕн, цӕмӕй ӕгъдау хӕлд ма рцӕуа, уыцы ӕгъдӕуттыл фидар чи хӕцы, ахӕм адӕймаджы сурӕт вдисы. Фӕлӕ ахӕм ныхӕстӕ йын дзы ис, ӕмӕ фӕзӕгъы, нӕ не гъдӕуттӕ, нӕ фӕтк, нӕ ирон фӕткӕн йӕ уидӕгтӕ йӕ уидӕгтӕ лыггонд куы цӕуынц, ай цы хабар у, ахӕм арф ӕнкъарӕнтӕй йӕ фӕзӕгъы, ӕмӕ адӕймаг ахъуыды кӕны, фӕлӕуу-ма, кӕд ӕцӕгӕйдӕр раст уыди, кӕд ӕцӕгӕйдӕр уыцы фӕткӕн халӕн нӕ уыди, ӕмӕ кӕд Чермен куы сызмӕста, мӕ мӕгуыр адӕмы ӕлдӕртты ныхмӕ куы сыстын кодта, кӕд уый ӕцӕгӕйдӕр рӕдыд у, зӕгъгӕ, адӕймаг ахӕм хъуыдыты бацӕуы. Уымӕн ӕмӕ арф хъуыдыты, арф хъуыдытимӕ вӕййы арф ӕнкъарӕнтӕ. Ӕхсар канд артист нӕ, фӕлӕ ма куыд режиссер дӕр, афтӕ йӕхи равдыста тынг ӕнтыстджынӕй. Ирон ӕмӕ дыгурон театрты сӕвӕрдта Саламты Къолайы пьесӕтӕм гӕсгӕ ӕвӕрд спектакльтӕ «Зӕлийы чындзытӕ» ӕмӕ «Лечыр Габолийы», Хуыгаты Георы «Мӕ усы лӕг», Айларты Асӕхмӕты «Ӕз дӕр дӕ куы уарзын», «Ханты цагъд» ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Саламты Къоламӕ ссыдтӕн сӕхимӕ. Уыдис ӕм бирӕ пьесӕтӕ. Мӕ зан равзарон, равзӕрстон Зӕлийы чындзытӕ. Ме рхастон театрмӕ мӕ загътон, мӕнӕ Къолайы пьесӕмӕ байхъусут. Уӕд уыди Гӕлӕуты Толик театры хицау. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ дзыхӕй схаудта, йӕ рез дӕр сӕвӕрин, зӕгъгӕ. Мӕ мын Толик афтӕ уый фӕстӕ бафӕлвӕрдам. Мӕхиомӕй райдыдта мӕ режиссеры куыст. Ну, мӕхи режиссер нӕ хонын, фӕлӕ хиой сӕвӕрдтон ӕргом зӕгъгӕ, уарзет мын дзы хъазыд сӕйраг роль рухсаг уыд, стӕй Дзуццаты Рая рухсаг уыд уый дӕр. Ӕмӕ мын уарзет тынг баххуыс кодта. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый дыккаг режиссер уыди, йе та афтӕ дӕр зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕз дӕн дыккаг, уый фыццаг. Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ нырма уыцы опыт нӕма уыди. Нырма ӕмбаргӕ кодтон, фӕлӕ йӕ куыд бацамонон актерӕн, куыд ӕй скӕнон, чи зоны, мӕм уыйбӕрц фаг хъару нӕ уыди. Мӕ мын уарзет уымӕй тынг баххуыс кодта. Цалдӕр уыдысты, мӕнӕ фӕстагмӕ Сӕттимӕ Бӕтти сӕвӕрдтон. Хер уыцы куыст чи у, уый адӕймаг афтӕ куы афӕлгӕсы, уӕд уыцы куыст куысты хуызӕн дӕр нӕ, фӕлӕ цыма нӕ царды цыдӕр бӕрӕгбон уыди. Куыстмӕ цыдыстӕм куыд бӕрӕгбонмӕ, ӕцӕгӕйдӕр патетикон ныхӕстӕ нӕ кӕнын. Ӕмӕ-иу нын сценӕйы куы ницы уади, зӕгъгӕ, дӕ куыст цыдӕр абон къуылымпы у ӕмӕ дын нӕ уайы, уӕддӕр-иу афтӕ кодта, ӕппындӕр ма тыхсгӕ ма кӕн, райсом дӕр рауайдзӕни. Ӕхсаримӕ ма мах хъазыдыстӕм спектакль «Зӕлийы чындзыты». Уыцы спектакль ирон театры сценӕйы фӕцыди тынг бирӕ, тынг бирӕ ӕмӕ уыдис ирон адӕмӕн сӕ уарзондӕр спектакльтӕй иу. Куы рбакъахдзӕф кодтон ирон театрмӕ, уӕд Гӕлӕуты Анатоли нын ахӕм ахуыргӕнджыты ӕрӕмбырд кодта, мӕнӕн куыд фӕзӕгъынц, стъалыты. Ӕмӕ нын Бекмӕрзты Ӕхсар лӕвӕрдта сцен речь. Фӕлварӕнтӕм куы хӕццӕ кодтам, уӕд алкӕмӕн дӕр нын радта скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ мӕнӕн дӕр радта Грозайӕ Кабанихайы роль. Бакастӕн ӕй, иууылдӕр ӕй бакастӕн, куыд цы, фӕлӕ йӕ мӕ бон ӕрцахсын нӕ уыдис. Куыд ӕй равдисон, зӕгъгӕ, йӕ ныхасхъӕд мӕм нӕ амыдта, цавӕр сылгоймаг, тызмӕг сылгоймаг уыдис. Йӕ образ мын мӕнӕ равдыста. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уӕд мын рауадис фондз райстон. Йе риу, зӕгъӕм, нӕ уайы, цы нӕ домдта, уый, уӕд-иу йӕ тызмӕгдӕр ныхас уыдис: Чызг! Лӕг мӕсты кӕнын дӕр зоны. Уый уый ӕмбӕрстам, смӕсты ис уый. Ӕз Хсаримӕ фӕкуыстон, цы спектакльтӕ ӕвӕрдта, уым дӕр. Ерманы абон дӕр ма цӕуы нырма репертуары ист дӕр нӕу, ӕз дӕр дӕ куы уарзын, зӕгъгӕ, уым та хъазӕм Цӕргӕсты Дзамболатимӕ, ахӕм актерты фарсмӕ хъазын. Дзамболат дӕр, Ӕхсар йӕхӕдӕг дӕр, уый у стыр кад, стыр. Дыгурон театры та Тухайти ӕргӕсгӕ. Уым дӕр хорз рӕстӕг арвыстон. Хорз рӕстӕг кусгӕ, кусгӕ, кусын сӕ фӕндыди. Ӕмӕ тынг цыди уыцы спектакль дӕр хорз. Тухайти ӕргӕсгӕ Сабанти Харитони финст пьесӕ. Ӕз уоми гъазтон Тайбати роль. Мӕ лӕг ба адтӕй ӕлдар Аскери уосӕ адтӕн ӕма уочи роль багъазта Цъуккити Солтан. Ӕма лӕг ӕма уоси роль гъазтан уоми дӕр ма ходӕггомау кӕсидӕ, репетицитӕ ку кӕнианӕ ма бабӕй аба мин уотӕ ракӕнидӕ Ӕхсарӕ, зӕгъгӕ, ам дӕр амӕсты уӕн хъӕуы. Ӕз ба ходун райдӕдтон ма, зӕгъгӕ, ой, цӕуыл худы. Ходӕгмӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ кастӕй ӕма царди дӕр лӕг ӕма уосӕ ӕма нӕхемӕ дӕр еуочи текститӕ дзорун мин райдаид ӕма нӕхемӕ ибӕл фӕхходинӕ, сценӕмӕ ку рацӕуинӕ, удта бабӕй мӕммӕ ходӕг кӕсидӕ. Ӕхсарӕ байуй нӕ лӕдӕрдтӕй. Нӕ хӕццӕ куста, мӕнӕ раст цума нӕхе ӕнгарӕ адтӕй, уотӕ ӕнцон косӕн адтӕй хӕццӕ. Гиризгӕнагӕ адтӕй ӕма нӕ ходун дӕр фӕккӕнидӕ. Айдагъ ӕдзурдтӕ ка етӕ дӕр ма нур дӕр ма испайда кӕнӕн. Ка ӕрӕгӕмӕ ракӕнидӕ, ка фӕццох кӕнидӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ уидӕ ма Ӕхсарӕ дӕр мӕсгун кӕнун дӕр нӕ зудта ма уотӕ ракӕнидӕ. Эх, мӕ уӕздандзийнадӕй мин пайда кӕнут. Нӕ зӕрдӕ дарӕн, тагъд рӕстӕги кӕд мах хӕццӕ дӕр еу сценӕбӕл рагъазидӕ еумӕйаг спектакль. Абон дӕр Ирон театры сценӕмӕ куыддӕр Бекмӕрзты Ӕхсар рахизы, афтӕ зал байдзаг вӕййы театрдзауты зӕрдиаг къухӕмдзӕгъдӕй. Уый та у артисты ӕцӕг амонд. Тӕккӕ йӕ размӕ ӕвӕрд ӕрцыди тынг хорз куыст, тынг арф хъуыды дӕр кӕм и, арф ӕнкъарӕнтӕ дӕр кӕм и, ӕмӕ йӕхи равдисыны фӕтк кӕм фӕуыдзӕн Ӕхсарӕн, ахӕм куыст ын радтой Шекспир Кароль Лиры сурӕт. Йой дӕр у трагикон роль, ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы паддзах Лиры фӕлгонц. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ нӕ къухы бафтын кӕнӕд, мӕхи цӕттӕ кӕнёсы фӕлгонцмӕ, цӕмӕй Хсар дӕр, Сурен дӕр уыдзӕни, Хуыгаты Сурен дӕр уыдзӕни паддзах Лир, Хсар дӕр уыдзӕн Лир. Ӕхсары тыххӕй канд куыд актермӕ нӕ фӕнды зӕгъын, фӕлӕ куыд адӕймаг дӕр афтӕ. Алкӕмӕн нӕ дӕтты Хуыцау ахӕм бар, цӕмӕй базӕронд уай. Ӕхсар, куыд фӕзӕгъынц мӕнӕ, хистӕртимӕ хистӕр, кӕстӕртимӕ кӕстӕр, уый ахӕм хуымӕтӕг ныхас, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Бирӕ хӕтты ӕз куыд режиссер куы куыстон, уӕд-иу уӕд-иу за кулисы слӕууыди, мӕ уӕрдӕгӕй касти. Мӕ мӕнӕн уый уыди тынг стыр ахӕм мӕнӕ бузныг цӕмӕй зӕгъай ахӕм хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ бадгӕ дӕр-иу не ркой, афтӕ лӕууыди мӕ-иу касти. Афтӕ зӕгъон мӕ мын цыдӕр уайдзӕфтӕ куы скодта. Нӕ, ӕрмӕстдӕр-иу спектакльмӕ афтӕ фӕкасти, науӕд та репетицимӕ. Хуыцауӕй дзӕбӕхӕй уадзӕд нӕ фарсмӕ, уӕд тыхджын, уӕд йе ркуыд у, гыццыл хулиган арызти, афтӕ уӕд. Уый хорз у. Актер хъуамӕ йӕ царды кӕронмӕ хъуамӕ гыццыл хулиган уа. Къӕбӕда. Хъуамӕ ма базӕронд уа, йӕ уд ма хъуамӕ зӕронд кӕна. Мӕнӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ куыд къӕбӕда уыди гыццылӕй, афтӕ ныр дӕр йӕ цы къӕбӕдадзинад йӕ цӕстӕй куыд никуы фесӕфа, мӕ зӕрдӕ зӕгъы Ӕхсар. Мӕ зӕрдӕ дын тӕбӕгъыл ӕрбахастон, Мӕхицӕй ӕнӕ хӕдзар куы сарӕзтон. Хсӕвӕй-бонӕй ӕз дӕ уындмӕ фӕбӕллын. Дӕ уарзтӕй тӕригъӕддагӕй куы мӕлын. ӕмбисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О Хуыцау, кӕм ис амонды мӕгуыр Ацы писмотӕ чи сты? Мӕнӕ ацы писмо. Адон сты не фсины фыст писмотӕ, адон та сты мӕхи фыст. Уый кӕд армимӕ мӕ куы акодтой 73-ӕм азы, фӕлӕ уыцы фыстытӕ, уыдон арми службӕйы рӕстӕджы мӕ-иу дзы ныффыстон, мӕ зӕрдӕйы цы уыди, уыцы ныхӕстӕ. Писмойы пар азы мӕм ӕнхъӕлмӕ касти, уадз ӕмӕ зоной мӕ кӕстӕртӕ, цытӕ фыстон, цы зӕрдӕ мӕм и, уый. Баззайын ӕмбисӕхсӕвмӕ стыр уынджы. О Хуыцау, кӕм ис амонды мӕгуыр лӕджы. Уыцы хӕдзары цы банкъардтон, йӕ удӕмбалӕй цы фӕлмӕн уарзтӕй уарзы, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр куыд удӕмбал, афтӕ куыд хорз адӕймаг у, куыд фӕлмӕн адӕймаг у, тынг уарзынц кӕрӕдзийы. Уӕдӕ куыд фыд, афтӕ дӕр, кӕд ӕй хаттӕй-хатт фӕфӕнды карз уӕвын, уӕддӕр йӕ карздзинады дӕр йӕ карздзинады дӕр уыйбӕрц уарзондзинад вӕййы, кӕд схъӕртӕ кӕны, кӕд йӕхи тызмӕгӕй равдисы, уӕддӕр уыцы тызмӕгдзинады фӕстӕ аууон стыр уарзондзинад вӕййы йӕ сывӕллӕттӕм. Сӕгъмӕ кӕрдзын раттынмӕ дӕр тынг бӕркадджын зӕрдӕ йын ис. Гъер алырдыгӕй дӕр ӕй куы райсӕм, куыд ӕмбал, куыд коллегӕ, ӕмкусӕг, алырдыгӕй дӕр ын хурыл дӕр ма ис сау стъӕлфтӕ, фӕлӕ нӕхи сӕрыл стъӕлф ссарын мӕ бон нӕу. Ахӕм дзӕбӕх бинойнаг ын и, райы, мӕ уд йӕ фӕхъхъау, уый махыл куыд бацин кӕны, уый махыл цы зӕрдиагӕй. Мӕнӕ цӕгӕйдӕр цыма мӕхи цӕгатмӕ бацӕуын, мӕ мад, мӕ фыд сты, афтӕ мыл бацин кӕнынц, ахӕм зӕрдиаг адӕм сты. Гайты дӕр ма нын сты нӕ фарсмӕ, нӕ хистӕртӕ. Сценӕйыл фӕнды мӕ, цӕмӕй ма мӕнӕ Зельдины фӕстейы куыд фӕуадзой, сӕдӕазӕй ма ноджы фылдӕр куыд уой сценӕйыл, сӕ бон хъазын дӕр куыд уа, ахӕм фӕндон мӕм ис, мӕ Хуыцаумӕ кувӕм, табу кӕнӕм, ахӕм амонд нын саккаг кӕнӕд. Адӕмы хорзӕх, амонды сӕр, хайджын у уымӕй дӕ цард. Бирӕ дын бантыст уымӕй фылдӕр, ӕрмӕстдӕр дӕ уды бӕркад. Цардыл уӕндонӕй сывӕрдта хӕс, уыцы хӕс дзуарау сыгъдӕг, алкӕцы сурӕт ирд ӕмӕ хӕст, алкӕцы ролы ӕцӕг. Аивад айдӕн, аивад цард, зӕрдӕйы нкъарӕнты тавс, цас ын фӕкодтай дӕ удӕй лӕггад, цас тыхтӕ радтай йын цас. Адӕмы хорзӕх, амонды сӕр, алцы дын бантыст дзӕвгар. Бантысӕд ноджы уымӕй фылдӕр, курдиатджын, номдзыд Ӕхсар.